pungkaham jatto sini Tripura do khani Tripura sa takde bokjona finally lighting start thepana bagi tumani obo tamdane onani gede or sinjana sikre getam khaisinai sinjana grifano o mani direct si haipana non stop no man thamu phaying tongo okay tarbo hije tu khan nago tongo plus the lighting no tin thapanai okay teka kok phungjaro no khakjaro jottoni budai kamini start thepajar no ang tini nogo thangi phungna bagai nono chaitogana sabjek thepaga okay tabuk thepanai night ni soyasa ani hamja molaga phungka hamni thaga hamja porjoto no hambai dipor jarawo hamjam pologo no kisab sam khamen phungna bagai fiber thepaka plus point mo ta roge pre tamnani palaton hajing so lilaga geng oro tongo lighting ni gayawal baireo thangjanai o kanen no nang phungnai gayang te kaisa angabo tatni code tatnani phone dok charge khaina bagai code line na haka orogo nango belai ke charge automatic ge phari jeng yang baire thangna phungnai gay satung belai korai ko finally tari ko aro star khachina kha tai plus pen yang nok tei o karen khachis bla ini tar talang kha belai harbo hakya sini bati japano belai chuba kha sin nok ganai no bin mong kha nayok si mithun gay amo higina kosto khale ke tai sari ko nok nang bebak lighting sing joto nok ni lighting no phungnai no khungsa thangai iko lighting start tin thangai no nang obong kha to kiri ni tinini diponi blog obono hambai joto no nai to no काम खाले जंगल सेंसर से यूथ सॉन्ग yang angke video khai jang incomplete ko khanawa taisa complete nang naita tabe ko lighting o khai jang nayo jotono kai jene samokne saktari khaile jang o ingkai puila no norok nuk khna sanjo jarawo obo ani nok ni hoiten star khaikya ani nok ni khna ni gedabo o ma main road thaching su kusung ni hoite tam ka yango box sale onko bo lamo tamnani ek kami dui kam khaikya wasul wa ni hot ni bagai ingkang ani fiber on thepaina raka ngena bisu kusuk khaikya saimalia norok bomo haing jakha gamo kha ani kaka songnok lani boroni ke star khaya pana haipan lighting ke pura super star ni hagi to nikha ayang waisa ongori boi ingka yam hagi to nikha nungmano ingka sabni na jojak kang no sawa comment ke sadi sabni nok ni star na jojaka noroni comment bai abor ke bukha basanai te hamjama mannai ingka bosini kaka songnok ni purang tak thanai sini dara jibon munai hamari songnok kungo ingke mongkai sini goben sena potini sini munai boya songnok ni borok si belai nangkung mani lighting haima tongjawang star bo dongo tai mane tamnani engwaisa pik pang dongo nara comment ke sadi sabni lighting bisi naithoka obo sini gudai Saint Thomas gudai mothani bilebarong ni seitam bagi sengka sini mokol sina di belai ke dangerous lighting ni bagi famase angyang para wase haji sin para khono bagi o lighting jobo sin bagi jangma phayun hari bom hagi thebaka ingkai obo thebaka o wan sukna sin munai ajuk songnok nongna ingkai suibo sinimalia
Okay. Cũng mình sống nó có đặt thằng. Nó là lighting thép na hạt na. Người ta yang còn xin phải sao thép na cho. Mà nên mới hay start thép na cho thôi kiri. Kakak mau nusong thép pa. Nên cái sao mình biết này thật, trên cái đời gom sát tiền này phone nó phải ta đâu. Anh càng nong nong xin ya. Chỉ mà phải chịu, start nó rồi chứ. Ok, doa kau cibai. Happy Christmas. Advance hamba jo. Kamu kai sini menai acu songnok, ai kai sini kumui. Bai bi mano, sam di sini kita kamu nang kawan suka. Joberdoseng kana hene, ang hata tok besi. Ma phai siwa. Oke, om hai gospel ngan tam tong lai borok. Ke phong nai nang nai tong di. Ha. Nang kena gospel song rok kena jongo. Om hai na kai thoni puju khlanya rok kai khakasang ma kai samna jawa. Kai thona yasago Christmas jorawa. Norok om hai na norok boya yasang na bagi tiar tong de kai thon thani. Obang kai sin parok ya dablong kai sini jago. Bin mong kai bomong kahamang kai bikas de perma bini lighting mo ko bani kai nuka nasin na ka goria bos wa bos hok se age goria ramos sama hai se dalakan kusuk khajak. Wow, iko hari berut. Wasin ya phang ne hoite busuk dara. Busuk kherjak. Iga bangna dukan botong wa. Wa gudai kami bangna dukan. Number 1 choli tong. Okay, apa no? Bini lighting ni. Team ambai. Belai kai kungsung jana kok sini gudai Saint Thomas ni amo hai sini yu dog samung tanglai songo sini ba monin team dog amo hai sing sa khai tongo obo mane tam nani oddek siku tai pura khai khai bom hai no nong nong nai iko tola rogok lajak tongo ngai sini kaham songo tongo rok belai samung khai tonglai yo sa borok minimum no tini hon ni 10 tarok tok tam nai obo belai khai na thokjak ma himono yang saka bo lir rok tongo tai wasok khaijak na di star khakya pura khai nasing nai mane oh enggak sini dara roton jago mekrung ka joton sinubo na enggak bo bela na hatwak samung khai tongo tai sini menai bayar bo no phaijak enggak na thok enggak bo asik pari maing to ha tamo bayar nang nablani muma ta sari ta bo oh mane pai yang tongo acha ঠিক আছে oke brong na kai tor chuwa tong hamari khlai tong Enggak sini. Sekretari to montam mani no khla bai thepa jang bo. Somno se phaima tong su. Ke dablo ka bono joton sini jago bini bumung kaham kai bikas sin jago. Enggak amno babala naikol ma kaham ka naikol tongo. Enggak sin bus kang dino. Tebo nailai nai sini gudai mothani bagai. Hambai no no joton nai tong bagai. Tai comment ke sari sabone nu khungo star kaham atu kiri thepa ka hambai angla nangan hang jago mati lai ching rong hangka karen nangan hang jago